mga kasyubikes, mga ligo ta karon og swimming pool kay naikag ta sa ilang swimming pool, nice kaayo. Mga kasyubikes, dili kung dito ang laag sa loob, dili mo makadong diri sa hugot. So what's up mga kasyubikes, welcome to our new vlog. Mga tuta karon sa Bohol Bikes and Shop. Kaya atong ipaayo na ang bike na atong gigamit pag race. Kaya nawadaan siya brake unya ang kuan pod usa pod ang shock niya. Dili na mo play bitaw, ing hugot na. So way brake ang pikas. So bye bye. So mga kasyubikes, wala jud ka palibak ang ulan. Hingapit ko ani karon sa kuan guys. Lapas. Kay gaulan guys. Guys oh. Guys, gaulan siya guys. So mihuno ko guys kay wala ko gadala gilisan. Kay gaulan lisod pa dog kuan mo. Dong tag dayon kay dangog ang kalsada. Maglisod ta madisgrasya niya ta. So mobalik ra ta niya guys ug mulakaw na ta. I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Ooh, 밑줄 I'm only to you. Hinay na ta kay murag dugay pa ni mga tuwak ning ulan or taligsik. Kasi pa siya pag taligsik guys. Guys. So mga kasyubikes, naana ta karon sa kuan. Tagbilaran Series Terminal dapit. So guys, dool na ta sa Bohol Bikes. Maagi ta diri dapit sa kuan ICM. Then guys, umabot adto, lapok na kaayo ta kay grabe kabasa ang kalsada guys. Lapok pag yun. Daghag muddy puddle. ICM day guys. Aray ta musod, aray guys. Aray ta maagi. Aray ta sa bumpy road. So mga kasyubikes, ningabot na ta karon sa Bohol Bikes and Shop. Nada guys, ano mo makapalit mo og mga bikes guys. Mga nice kaayo. Tanawa tong TL guys, maronig manok hinaka. Kaya nila sa manda. Ang guba dai sa atong kuan guys, ang brake guys. Na dili na siya mo brake guys. MP kasra ang atubangan. Na guys, nay namalit sad guys. Hot lang ta guys kay busy pa sila kuya guys. So, mga kasyubikes, mission field ta kay dili pwede ipaayo dai guys. Ngon to si kuya nga gaayo. Dapat jud palitan siya og brake kay galiking daw. Pero mga tanat sa uban. Murag nasuko to siya or na busy siya. So, mangita taglain nga kuan guys, shop. Yeah, yeah, yeah.
dalagang Pilipina, naubod ng maldita. Ibang iba sa nakikita. Sa taglay mong ganda, nung unang kita ko ay nahalina. Oh maldita, please halika. Gusto ko lang naman ikaw ay makasama. Maldita. A few moments later. I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Woohoo, 미주라 우시양 only to you. So what's up mga ka-shoebikes? Imbes mga ta karon sa kuan magpaayo sa bike pero niabot day ta karon sa Panglaw kay na birthday mi. Kay imbes mga tuon ta mi og kuan. Amo tuon ta kog magpaayo sa bike pero wa man. So guys, amo patanawon guys. Na guys, so nice kayong swimming pool guys. Happy birthday ra ko guys. Kana bitang baga tagnaong bitaw. Uy mga ka-shoebikes, nalig manok guys oh. May pagmanok nakasudiri. Free na free oh. Ag kita ni. Sus. Uy manok, gitugnaw ka. Initan di ka og tubig. Murag mahubog dito nun guys kay dagan pa kayo game nun guys. Nice kayo mo kanta si ate guys. Kana guys so. Pakanta. Kanta siya kanina guys. Tinatindutan yun. Tingog. Pakuanan si ate guys. Gawas na guys. Nice kayo rin gawas. So, mga ka-shoebikes, mabalik na tayo niya kay murag naligaw pare. Hi sa vlog ate! Pareha na may color sa buhok guys. Nasi ate guys. Nalik siya guys. Sunya guys. Nangilog siya guys. Nice kayong tingog guys. Help me get my feet back on the ground. Won't you please help me? Pangtawag ng tanghalan guys. And now I like to change in oh so many ways. Nice kayong music guys. Nice kayong tingog. So guys, ibalik natin ang suga.
Ano sila po dyan? So mga Shubikes, di ko kaya mga Shubikes. Di ko kaya mga ka-Shubikes. Ngayon nag-picture na ako. So, stay tuned na mga ka-Shubikes. Ang safe name mo? Shout out. Yan pala. Charot lang. Ang safe, pangansay mong kuan, Facebook. Yan Roma. Mga pariente, sinsya aking santang pinobre, may lubog na bulbul, kaya nagkakulado, o tinulang na bangkol, tinanong na doon. A few moments later. Mga Shubikes, mga ligo ta kay murag na ikag ta sa swimming pool. Nice kayo guys. Na guys, so kinanaisan kaayo guys. Makaika guys. Nice kayong swimming pool. Come on! Nice ito kayo. Nice kayo lang swimming pool guys. Kayo naikag ko sa swimming pool na guys. So, please like and subscribe to my channel! Mga ka-Shubikes, mga ligo ta karon og swimming pool kay naikag ta sa ilang swimming pool. Nice kaayo. So mga ka-Shubikes, ligo ta karon mga ligo tag swimming pool dili ta. Oh, bito kayong Shubikes. So, mga ligo ta karon dito. And if they ever ask you why we don't talk, no, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking loud cause you're insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up. Come on, why you always gotta show off? It's something that I already know. That when you hear this on the radio, you're gonna turn it up, turn it up, turn it up. Cause it's all about you. So guys, It's all about you. Now you said some stuff that you can't take back. How did you think that I would react? Cause you must be out of your mind. How do you If they ever ask you why we don't talk, no, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking loud cause you're insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up. Come on, why you always gotta show off? It's something that I already know. That when you hear this on the radio, you're gonna turn it up, turn it up, turn it up. Cause it's all about you. It's all about you. Now you said some stuff that you can't take back. How did you think that I would react? Cause you must be
So mga Cashew Bikes, mo balhin to kay aron ibawa na to sa tong mga sikat bitaw. Mga Cashew Bikes, narin si Kuya mo shoutout po siya siyang page. Sa page mo Kuya. Oy, thanks, Bergen Maker. Nya na po sila guys, mga bahay nga kusgan mga tagay. Bitaw joke guys. Mga gwapa nga bahay guys. Palubog day. Sa imong kuan Kuya? Katate ko sa kuha namin club na tapos ako may channel Bugay Bulano na i-play sa place na lang tapos ang mga bikers kuha na yung Honda RS125 Riders Club World Chapter. Oh, moto guys. So subscribe lang ta nila guys. Mga proud Boholano guys. Boss Piro, putong grupo. Oh. Subscribe mga Boholano, subscribe mo nila. Tangkilik lang ta sa mga pure Boholano guys. Boss Piro. So mga kasubay, ibo kayong nice kayo, bibo kayo kasubay.